Lapen lam arklok tet ang-ui tokpong nangji. Cho lahelo alang ke. Ne ahormu ta thik-etlo la. Thok ye di mate di thik-etlo. Lapen lahelo jo ahormu ke, main ahormu abang ke. Lapen non dak thokrui nang. Lapen non ne kaselam apot abang ekdom perfect lo. La-iknon jo. Tasty? Hello everyone, good evening. Welcome back to my cooking recipe. So, pini ne dinner atum aphan, jo, bari arlo along pensi video start pon hedi. Athe neli bari arlo kevang amatsi dak pen matha neli video start pinpo pi al hedi. Nanglitum aphan isi recipe neli share pon-ik do. Lapen laso recipe ke hedi, osomar atum aning dokpik. Lapen nephan ta bonai tha, bonai tha pulo hedi, sir nangkipu mane ekdom inut, lasi non abang ke, pini abang ke finally bonai pipo pulo. So, ahormu abang non selam dam nang ante. So, hello everyone, non abang ne bari arlo pen dak hem arlo vanglo, paghor along, kitchen room along, lasi pom pen neli nangthan bom hedi, jeli semari pu, so non ahormu abang ulan nang, dak fridge alongsi bi ko, fridge alongsi bi nai mati di, fridge along. So, lahelo jo apot ke jeli hedi. Ahormu ke abang ke-mix tang he, bonsita non abang ke hem along kesemar pon nangpo. Apot abang ke neli paklang-ik pame pu hedi. Oho, lapu pensi nangpaklang thu, lapu pen nanglang mati di, ulta phak nangnanglo mati di. So neli back camera pen nangpaklang pon-ikpo ahormu abang hedi. Jo lahelo ahormu abang ke. Veg jelly, pini pineapple flavor hedi. So abang ke mix tanglo, bonsita non abang ke neli mix po jo. Pen a price abang kopi nathu ne do de, ola back side si do thek thu longlo. 55 rupees vet hedi. Pen abang ke so non laso apot abang dak mix nang hedi. So non abang ke la lang pasu nai hedi, lang ke dorkar soblo ladak aphan ke. Lasi lang abang parklok tet pasu dam nangpo. Non ne ladak ketli along lang thai bom ne hedi. Pini ke nanglitum la gas along le pasu bom bonai bom ta chok hedi, bonsita neli abang dak bonai ne detlo. La kecheng si lang parklok tetpo, anpar ke mo kaprek alongsi mix thupo. So non pen lake hek-etlo. Hek-etlo, la arlo kedo ahormu abang. Jo. Lake doklo hedi actually apot abang ke sini. Jo, jo, sini. Sini lo, la abang ke la pineapple aduk pen sini hedi ke-mix laso apotlo bon hedi la abang ke ho. So non ladak bowl along mix et nang hedi. Hello jo. Sel so nangkehang onglo hedi, kevanpi karji ding olo. Amat bonai pipere ya hedi, lasi non abang ke alang kenangpo to. Kroikre dal. Ke fridge ingpupo theklong lok titi di mati di, amatsi lo he. Angnim kamen tu kota. Parok jangphong. Parok jangphong pulo ke di, anaros aphan he. La parok jangphong flavor apot hedi. Angnim nem pukpik an. Ta abang ke sini abang lo. Pen laso apot pen hedi mix lap nang. Ke non abang mix tanglo, ke la lang subak, ako dak tung. Lapen la ino jo lapu ta ekdom lang abang ta karklok hedi, ang-ui tokpong anlo, neli gas bon-ik chekpo. Lapen hedi lang keso si pidun nai, arklok tet alang hedi, laso alang si la jelly along pidun nai hedi. So la, jo. La cup isi. Lake labangso ang-ui tokpong lo, nanglitum theklonglo. Lasi dak. Jo lahelo lang ke. La cup ni ason an pidun nangji hedi. Ne 1 cup ra adha lo ke pidun, glass abang the-o mati di. Anke la mixer nang, ladak pen sini theklongledetlo pulote hedi, anke jeli abang cheplangpo. Angnim ke ekdom nempuk pe kan angnim hedi. Lapen atha, asapso atha hoi hoi lo mati hedi. Ke non abang ke ne ladak thongphakpo. La kungkung ta chinir lo, chokpo anparke. Asapso atha hoi lo. Sone lapen amat lo dak bowl along thong-etpo. La ajili hedi, ajili katha kacheplang hedi. Dak ta chinir en jo. So non abang ke jeli dak bilo, non abang ke neli fridge along bipo. So fridge along ponnang. Lasi dak fridge along bipo. Adha ghonta ba 1 ghonta hedi le lason bipo. Pado nang ke. Ho lagi. Lapen ahormu abang ke non ne fridge along bi-am-et hedi. Seta ahormu lahai bonai tang-et aphi lo pulote jo. Ake tero lai thekpik, non te lahai sapha dam-etpo. Lapen mo la adha ghonta ba 1 ghonta aphi lo pulote la jeli cheplang lo pulote hedi. Ako neli nangliphan nangpaklang pon-ikpo. So non abang ke la kopi pima keter ne ke use po, an abang ako non cham dam nang la kali te ekdom meso lo ke abang po akedok ahormu hedi. So man le ako chetong thu-iklo nang den te. So hello everyone. Non abang ke jeli keselam hedi, mane fridge along kebi adha ghonta abang dopo pon hedi neli kebi. Lasi non abang la ulai dam nang. Jeli cheplang pone cheplang pone seta ulai dam lang lang nang, adha ghonta abang ke dolo mati di. So dam nang. Dai de. So neli non ulaipo. Ne ahormu ta thik-etlo la. Kethok-et di mate hedi thik-etlo si non. Ulai dam nang. Tapi kok na hode. Wow. So, kelang me hedi. Komo kethap ke nanglitum theklonglo mati. Kangtang. To alang roi mati di, so non ma ke jo. Very nice. Very nice, very nice look. So non labang thok dam-ik nang. Jo. Very nice. Lapen cholongpo, sarso ta cholongpo hedi. So la non thok-ik nang de. Kecheng hedi la round pen thok de sena piton rai. Oh, wow. Pen laisi bai thok ta lo jo. Angnim kamen pru he. Pen labang ta thok thu nang. So labang ke thok-etlo mati di, labang ke ako kaprek style le bonai thu nang de ho. Ho, ho, ho. Kejok lo. Lasi labang lapu siripet, siripet pen ingthan pon nang ho. Ili dukan along kenam a-jelly hedi. La osomar aphan kenam pipi jelly jo lason thot lo. Lason thot lo mane lason lo hedi. Non abang ke neli ahormu namsi hem alongsi keselam ponlo. Lapen la-eno jo square size lo di. Pineapple a-color ta orange color mati di amatsi jo la-inon. Ekdom ser ason si turbong bang lo. Lapen hedi non finally ta lo apot abang ke. So, jo lahelo jo. Ihi kluri, ihi kluri le di. Lapen lalo. So lahelo jo neli keselam pon pineapple flavor jelly abang ke. Lapen kaprek kaprek a-flavor ta do hedi, strawberry, apple, lapen kaprek kaprek ason ta dolang. So netum abang ke pineapple flavor si selam ponlo. Ladak kepidun ke matro netum ke lang anchot lo, lang ta lang keso arklok te ta lang hedi. La cup ni pidunlo. Lapen mixer nangpo hedi, lapu ingvui re ingvui re nangpo, la sini apo abang hedi, la pakak nangpo, anke atharui ason doji mati di, la dolo pulote nanglitum anke kaprek a-bowl along nanglitum kopi a-bowl along ma kethong hedi, hadak thong pon non, anke fridge along bikok non adha ghonta ason, anke jelly cheplangpo. Lapen non abang ke tangthai lo mati di, so ke-taste si aphan non neli try po. Samus ta rere iri pen jo. Very tasty. Ser sole theklo tulak aning arong pikpo. So, neli nangthan nangchechar ponji pu arji ding ulo hedi, laso apot vanglo pulote ne selam pon nangthan nangchechar ponpo pu hedi. So, lasi nangthan nang share pon iklo. So, chota chomesen lo apot hedi. So, anke mukser han inghong thu nang de. So, neli adhok an ke dak biar lo ho. Lapen latum banghini aphan pa-taste po lo jo. Abu, you want to eat? No. It's jelly. It's jelly. Small, small piece lo pina. No. No. It's very tasty. It's so sweet. Sweet, sweet. No. Popo, popo. It's not medicine. It's jelly. Jelly. Look, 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 look. Yeah? Look at me. Yeah? Yeah, look at me, look at me, look at me. No. Popo, look at me, see? It's very yummy. No. Chomesen ma? Then you eat. No. Lake aning hanghe tho jo. Serso, this is for you. Are you happy? Yes. Are you happy, Mom? Yes. Ta eat tha. Tasty? Pulang tha. So, hello everyone. Non abang ke jelly chotang thailo. Lasi laso jelly koson sonsi keselam ma, lapen ko-an an ma ador, lapen selam mei ma henoi ma hedi. Sob neli nanglitum aphan nangcheshare pon iklo. Lapen serso aning dok ma dokde ma lata neli nangthan paklang pon iklo. Serso along pen comment ta nanglitum arjulonglo je chomesen ma mepi hedi. So, anuttin aphanta asap sap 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 hedi ron krailo, hem isi aphanta pachoma phrui nangpi alo. So, lasi laso keselam a-recipe le hedi, laso apot ta neli nangthan nangcheshare pon iklo. Lapen pini keselam video jongsi nanglitum nanglining nangdokdun pulote hedi, like pi-ik vek tha. Lapen subscribe kori atum ta dolang pulote hedi, neli channel along nanglitum subscribe button abang ber-ik det tha. Lapen hala bell ta hedi lapu theng-ik det non. Anke neli mantu atum a-video kepi nanglitum along notification vang-ik bompo. So pini video daksi ington-ikpo. Good night. Ajo keme kadokave aphanta de. Bye bye.